Quand vous m'avez quitté, boudeuse et mutinée, secouant mes baisers comme un arbre de ses fleurs, je restais seul, debout, près de la cheminée, me forçant au sourire et me sentant des pleurs. C'était le premier doute et le premier nuage dans ce beau ciel d'amour qu'un souffle peut ternir. Et me croyant bien fort et me posant sage, j'avais raillé vos seins que j'aurais dû bénir. À vos preuves de Dieu, mon oreille était sourde. Je heurtais votre foi d'un sarcasme moqueur. L'âme est lâche et brutale, l'âme à la main trop lourde pour toucher votre aile aux croyances du cœur. Pardon, j'en suis puni plus qu'on ne saurait dire. J'ai vu jaillir l'éclair de vos grands yeux si doux. Pour garder ma raison, j'ai perdu ma sourire. Ah, montrez-moi l'autel, que j'y tombe à genoux. Votre loi, j'y consens. Votre Dieu, je l'adore. À vos saints préférés, j'offre mes encensoirs. Même on vous passera pour deux baisers encore, vos dominicains blancs et vos jésuites noirs. Dans votre amour profond, je vais creuser ma grotte et, loin des bruits du monde, entre vos bras de lait, l'ermite, chaque jour, de sa lèvre dévote, sur les mailles de vos dents dira son chapelet. J'irai, prêtre docile à toute fantaisie, avec le gui du chêne ou la tiare d'or, du tutatès de Gaulle ou Bhagavad d'Asie, des kabirs persans ou du glacé du Nord. Qu'est-ce qu'il vous fait plaisir d'être mahométan? Allah, de Mahomet, j'espère les sept cieux. Si vous aimez Brahma, je serai la Brahmane. Mon culte est ta croyance, et mes dieux sont tes dieux.